ati imene kubweretsa manganya ampena macheza ndi Brian Banda actually ndi chinthu chimene munthu aliyense pa dziko lapansi amene kuchipanga train ndi ati kachikhalidwe kamene kaluso kamene wina aliyense ngati kufuna kukhale pa dziko lapansi panopa mwaubwino mwamtendere iweyo kuenda kupanga train upange train mtima wako kukhala munthu upanga accept zinthu zikachitika komanso uzikhala iweyo before the time uzikhala kuti mtima wako wakonzekeretsa chifukwa wangondikumbutsa rule number 1 of life. Rule number 1 of life, umoyo ndi malamulo. Sometimes kuti usamakhala odabwa nthawi zonse, you have to follow the laws. Rule number 1 ya umoyo amati expect unexpected. Uziyembekezera chinthu chosambekezereka. Anytime, anything can happen. Chilichonse chikhoza kuchitika. And by that time, iwe mtima wako waukonzekeretsa bwanji. Right? Same thing. Like, life is unpredictable. Umoyo ndosaloseleka, ndosapanganika, ndoti iweyo sungadziwe kuti chingachitika china kutsogolo kuno. Koma the question is, iwe mtima wako waupanga kuti ukhale otani. Uphunzitse mtima wako kuvomereza komanso kukonzekera zinthu zosakonzekera. Kukonzekera china zake kuti something can happen. You can lose your job. Yeah, kuzopita mawa kuntchito. Zase ntchito yatha. Yeah, ntchito yatha. Iwe uzapanga react bwanji. Ukhoza kutaya phone. Ukhoza kuluza banja. Ukhoza kuluza chibwezi. Ukhoza kuluza chilichonse chimene muganiza inu. You can lose it. Like just in a split of second. Zabira. So the question is, iweyo mtima wako wakonzekeretsa bwanji. Most of the times, timafuneka kuti tikonzekere kwambiri mitima yathu tizikonzekeretsa kuyembekezera zinthu zosayembekezereka. 1. 2, we have to understand kuti zinthu zambiri zimene zili pa dziko lapansi pano 90% is out of our control. Sitingazimanga control. Timangopanga control 10% yokhabasa. Inuyo 10 years back zimene maganiza kuti muzapanga kuti muzapezeka kwakuti mapeza kuti zonse zija 90% sizinateke, maybe only 10%. So let's train our reactions kuti tizipanga react bwanji. So the manganya here akupalika point inake imene kwa anthu amene makonda kuwerenga mabuku mumvesesa kuti okay nkhani kulumikizana ndiyo. Rule number 1 of life, expect unexpected. Kodi mkulako kunena kuti afoma vice president tikati kuti khanga tisina kula bwino. Mwana nkula bwino ndakula. Ndakula sopano. Ngasi uje ni tile uja wapita tu basi. Zimene zijatsundi za ntchito. Tinazipeza, tazisiya. Sumati ndi zako iyayi. Ndi muzolowera kuima mkiu bwino kuli makiu. Iyayi ndipo atangolengeza kuti DPP ya wina. Ndinayambira to practice. Kumayenda opanda tinti uja. Ndiye kuti zindivutanso iyayi. Inapanga practice kale. In fact ukakhala kuti uli pa udindo umene ujawo uziyesesa kukhala moyo umene aliyense amakhala. Kuti zimene zikatha usapenge usavutike. Munadzikonzekeretsa nokha psychological and mental. Ine ndinazikonzekeretsa podziwa kuti amene amasankha msogoleri ni Mulungu. Komanso ngati suli msogoleri kapena president kapena vice president sikuti iweyo wasiya kukhala malawi ofunika. Chifukwa nthawi zambiri timakhala maganzoti udindo watha ndiye basi ndizingokhala kumene kundikulakwisa. Chifukwa mavuto malawi muno ndi ambiri sizingatheke kuti president a vice president nduna ndi ma MP akwanise kuchisa mavuto onse. Ineyo ndi former vice president pamene ndili kuthekera kuthandiza Malawi
tithandize msalinde kuti asifasine vice president DPP atanena kuti mungatithandize mkhozolola kumena kaya ndi unduna kaya ndi advisor kaya ndi chani izo pano ndi mukufunsa mafunso amene palibepo ine kwanga mkufunsa iyayi pakati pano pati yang'ane izi tiyaleke achipani cha DPP akhazikike ayendese boma amene akufunira vuto limakhalapo ndife anthu limati boma lachoni likangobwera kumene unaliko kuyamba kuthawako kuthamangira ukuku ndiyo kumati kuthamangira ukathandize kuthamangira ndalama ine pamene ndili kuthekera kuthandiza Malawi olo ndisali mboma mukhala mdziko muno kapena mupita kunja paja muli ndi anzanu ambiri azungu iyayi kukuzani chilungamo ndikhala Malawi muno komanso kunjako ndizipita ine kakunja basi khala konkuno basi faina mara ya kuti mapeza ntchito kaya ku Denmark iya sono zimene zisanena panopo sanene pano Brian tinene kuti ineyo kuli konse mene ndingapite siko kakhala mwina 1 month 1 week koma best yanga ndi kumalawi kunoko usayiwale ndi chipani cha udiyaza chalibe mulandu pakati pano president wake ndineyo sindingachisiye komanso chimene analankhula a Professor Brown Chimphamba kuti chimene ungachite chofunika kwambiri chachikulu chimene uchitira dziko lako mmene ndafika pakali pano kupita kukakhala kunja ndikutaya nthawi ena amanena kuti was it necessary for you kuti mupikisane ndi Achakwera ena amakhoza kuona ngati kuti mwina simunayamike inu mazimvetsa bwanji ena amaganiza kuti mwina it was not necessary for you kuti mpaka musinthane mawu kapena kumadzudzula boma la Achakwera pamene inunso munali momwe kodi ndi madzudzula za kunyumba kwa Achakwera ngati sizali kunyumba sizali kunyumba kwawo ndi madzudzula za mboma ukanakhala kuti ananditenga kuti mwana iwe ukuyenda misikamu ukuvutika bwera kunyumba kwanga kunoko ndiye ndikuwaukira umene ndi mwano koma iyeyi ntchito imene magwira ndi ntchito imene wandilemba ndi Mulungu iwonso amagwira ntchito imene Mulungu wawalemba ndiye ine ndimayang'ana kuti bwana wathu wamkulu ndani ndi Mulungu chifukwa chani tikuyang'anira anthu Malawi munomo akuvutika pa zifukwa izi ndidzudzule sikuti ni madana ndi Achakwera ni madana ndi zochitika mbomamo ndiye kumati kusayamika ndikugaza kuti osayamika ndi anthu amene akulankhula zimenezo fanana kuyamika Mulungu kunena kuti apereka munthu amene angathe kudzudzula how easy was it for you kuti mubwere kuno ngone kuti you are comfortable for me it is not a problem at all even if it were not DPP if maybe it was UDF MCP whatever party I would have still have come because for me I'm a Malawian and all political parties are Malawian and their overarching goal is to improve the welfare of Malawi. This time around, God has given it to Professor Arthur Peter Mutharika. So I had to come. And this is only being Malawian. This is being patriotic. Why should I be fighting? Umalizira penipeni. Dziko lathu likhoza kutukuka mwakhala mboma mu 2 years. Mavuto athu kwenikweni ndi chani? Chimene chimatilepheretsa kuti titukuke. Ndakhala mu 5 years. 5 years. Chimene chimativuta Malawi. Vice President 2 years. 1 year and some months. Vuto lalikulu kwambiri mdziko munomo njoti kuti tikapita mboma muja sitimayang'ana chimene tapitira timalumbirira kuti tikupitira kukathandiza anthu koma tikafika kuja timayang'ana zopano ngati kuti tafika pamalo pamene pachapo mwa mphamvu zathu mwa ukaswiri wathu ndiye kusamachita zinthu zimene zenera kumachitidwa not doing things right. That's where the problem is. Kusamva monga tikakhala ku opposition mukamati zuzula timamva kwambiri nzeru tikalula mboma muja ambiri sitimamva. That's where the problem is. Doing things right will help Malawi improve. Simple. Do things right. Bas? Tikufutineni retirement yabwino if at all mukachite riraje pamene ndikudzikwira ninu mudzitamanga ujeni. Yeah, retirement as vice president. Kuma kwinako ipase moto. Ikwambiri madrama ngati madrama. Drama ya suri ningasiye. Drama tu zilingati munthu uti ukuyenda bawo ukusewera mpira. Ndiye drama is part of me. Drama ndizipanga koma chachikulu ulo muli vice president simnasiya mapanga drama. Chachikulu pakali pano nchonena kuti ndiyang'ane mavuto a Malawi ndi ziti zimene ndingathe kuchita pothandiza Malawi kuti kuvutika kwawo kuchepe, pothandiza boma kuvutika kwawo kuchepe,
komanso chipani changa cha Malawi cha audience ache alibe mulandu chisavutike chipitirire. You have served Malawi well, and we can only wish you the best, Right Honorable Michael Biswick Osi, kuyambira lero, our former president of the Republic of Malawi. God bless you, Zikomo. Yeah, congratulations, my professor. Yeah, kwa sutsafe sikuti ndikutawa moyo. Tiye ndizisutsa koma masutsa bwino usati kusutsa zichazotukwa na zichazotani. Hayi kungosutsa zabobo. Tisadani ife andale. Nduma ugera 2023 ndinadzalemba post nake. It was a normal post ndito. Nditalemba muja anoma njisale anaza komenta. Anakomenta zote tikucheza. Wina tuwa chipani changa koma tukwanani pamene pacha nyozani. Chifano macheza ndi munthu kati amene yeye njani namu zasipomporene ndale za chimidzi madana nazo kuopsha nampita so inbox kuti chondo sazapangeso zimene pa comment section bank zopusa zo inewayi pa ku WhatsApp nawo zaso achisale mungomkhulukira makuti achisale bo chanchani ineza nami ndale zoterozo simbali yanga sindimakonda mwina ndimaoneka ngati ndimazakuonekera ngati wa violence koma in real life ndimakonda peace. Ndimakonda peace kuopsha. That's why sizanibeza ndikuponya zinthu za violence pa page banka. Sizabeza kuti kanthu akukangana kumenya kwina kwake ndaponya pa page banka. Na sinodero. Ndimakonda peace. Kaya YUTM amenyedwa sizabeza ndaponya kuti amenya tu. Kandi wati bibi uku ndiye akhapana. Kandi inende simpanga nawo sindiponya nawo zimene zijazo. Ine ndimakonda zinthu za mtendere. Tigemulane pamene pajazatha usati koma kutukwanizana muthu kuika post hule chana ndeni makukuchosani kukublokani mukalo inchigoba ndemo zinditukwana ndimakublokaniso ndemi makhaba ntchito yosinda sigoba tiyene tizikondana wina ndi nzake pamapeto pake tositi papezeka ndi Malawi timakumana kuzikwatu timakumana kaya kuti ndi jekete ndiyogulisa musaione choncho ndi jekete yogulitsa mundigule sure. Basi tutizionana kosutsa. Tiyambe kutsutsa tiyambira pa fuel bajatathana naye. Tikuna kuti ziona kuti zikhala bwanji. Sure anzanga. Bye.